โอเคสวัสดีทุกคนนี่นั่งไงไอ้งานไอ้ยังมาใหญ่เปียปอนนั่งปีเบื่องตามพัดวิจิเรื่องตู้ตายทั้งห้องแกมเดปันตายก่อนถามมีเพลเยอร์คลาสก็ดังไงนั่งไงไอ้เพลเยอร์คลาสก็ดังจ้ะยังใหญ่เปียปอนแต่นั่งเรื่องไอเทมมาชนุนนั่นแหละตอนให้กระตาจะวิจิสำรามมั้งนะนั่งไงปันตายนักห้องแกมเจ็ดโมบายมือนี่มันทาสำรามหรือก็ไอ้ได้วิจัยแต่มีแต่ไหลสำหรับกาปลาปลาเซมเซียงนะอุตหะเจสไลด์โดยจีปูอาดไออันนี้เมธาอาดคลาสยังมันเต้ากาโยบีมาปลาเลยเมธายังบ่าวเปียบ้านที่ยังบ่าวฟิชาวยังนั้นในสายกระทำเป็นมันสำคัญไอโดยจีเชิงถนนสายนี้อันนี้ก็ยังกระทำเป็นมันสำคัญได้ปัจจัยนักน้องแกมเจย์โมบายมวยนี้สำหรับไอเทมอันนั้นคือวิมีสถานสำคัญกูสามมูลค่าได้ยังทายจังรู้เหรอในตอนที่เนี่ยมาหลายอันบีซีมวยนี้ฮะนะหนึ่งអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់ចុចលើវាមកយកទី2មកនេះឃើញទេនេះអញ្ចឹង item on នេះវាសម្រាប់ដូរយកជា point កំផុងសម្រាប់យើងធ្វើការដូរយកនៅ item ផ្សេងផ្សេងប៉ុន្តែជាទូទៅសម្រាប់ខ្ញុំសំវាដូរយក point សម្រាប់ទិញខោអាវក្រៅហ្នឹងហើយខ្ញុំសំបានគួរសំដែរមួយរយៈនេះអ្នកខ្លះណាក៏ដូរបានអាចអញ្ចឹងទៅគាត់បោះអាចចោលអញ្ចឹងទៅគាត់ថាអាចនឹងអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគាត់បោះចោលដល់ពេលខ្ញុំមកដល់ឃើញអាត្រូវមុំណាអញ្ចឹងសលឹកអាចមកសលឹកវាអាចដូរបាន5កំផុងនេះ5កំផុងនេះណា5កំផុងអញ្ចឹងនេះវាអាចដូរបាន10 10ដងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការដូរបានបើសិនជាករណីដូច hero ខ្ញុំនេះនេះអាចវាផ្សេងណានឹងអាចវាផ្សេងមានថាមានប៉ាខ្ញុំឯងអញ្ចឹងយើងចុចលើវាមកយើងយកនឹងមកយើងដោះគ្រីកន្លែងនេះចេញអញ្ចឹងវានឹង load អាចចេញមកទាំងអស់ចឹងយើងមើលមកនេះឃើញនេះអានខ្ញុំហ្នឹងឯងនេះនៅជានេះហ្នឹងឯងចឹងខ្ញុំដូរមើលណាចុចដាប់នេះផ្លាប់ឃើញដូរបានទេនេះអស់ហើយចឹងអានខ្ញុំអស់ហើយណាចាំមើលឃើញបាត់អានទេបាននេះ5អញ្ចឹងផយនេះយើងបើកវាមកនេះវារត់ចូលហើយនេះមែនទេអូយើងដូរសិនខ្ញុំមាន5 5 point នេះខ្ញុំមិញខ្ញុំឲ្យមើលសិន13មាន5ដូរមើលបានបានផ្លឹបអេ13អញ្ចឹងបូក5ទៀតបាន15យើងគិតថាវាតិចតួចប៉ុន្តែវាគាត់មកជាងយើងបោះចោលបើយើងនិយាយមកថា item របស់នេះជា item សម្រាមទេប៉ុន្តែយើងអាចមកធ្វើការដូរវាបានឃើញទេជាងយើងអាចធ្វើការដូរវាបានខ្ញុំដូរអស់ម្ដងហើយអញ្ចឹងដល់សល់9ដងទៀតឃើញទេចឹងយើងធ្វើការដូរវាបែបហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈខាងអ៊ីស្រូមែនទែនហ្នឹងហើយហើយមួយទៀតខាងលើនេះយើងគិតថាវាជាសម្រាមដូចគ្នាបងប្អូននេះដូចជាជើងទាជើងអីនេះអានេះយើងវាយបាននៅក្នុង HS ទេដែលវាធ្លាក់ឬក៏វាយមេតនសាយហ្នឹងវាធ្លាក់ random ចូលនេះដូចកទុយតនសាយនេះវាយមេតនសាយទេអានេះអីហ្នឹងឃើញទេពូ item អស់នេះហ្នឹងវាយក្នុង HS បាន item HS អញ្ចឹងប្រមូលវាយកមកយកមកដូរឃើញទេនេះពណ៌នេះអីហ្នឹងយកមកដូរអត់2 point ដែរឃើញទេអញ្ចឹងវាចំណេញយើងអ្នកនរនេះឃើញទេនេះពណ៌នេះអីហ្នឹងស្ថិតក្នុង item ក្នុង HS ហើយអញ្ចឹងយើងវាយបានវាគាត់មកជាងយើងបោះចោលអញ្ចឹងយើងអាចយកហ្នឹងមកដូរយក point silver កំផុងដល់ពេលដែលយើងបាន point silver កំផុងនេះគឺយើងចូលសອບនេះមកអញ្ចឹងយើងអាចទិញ item ណាដែលយើងគិតថាវាធូរថ្លៃនេះអានេះអស់900ណាឃើញទេអេក្រោមក្រោមមិនថាគឺថា50អីទេឃើញទេដូចខ្ញុំអញ្ចឹងពីខ្ញុំសំទិញនេះខ្ញុំសំទិញផនកៅអាវក្រៅនេះពួកផនឃើញទេនេះឃើញថោកអីពួកនេះអីឃើញទេមានថ្លៃមិនទេអញ្ចឹងខ្ញុំសំឥឡូវខ្ញុំបានផនកៅអាវក្រៅរៀងគួរសំដែរតែខ្ញុំអត់ទាន់ទិញ hero នេះគឺបានរហូតដល់2000ជាងហើយរួមជាមួយខ្ញុំធ្វើ quest mission មួយចំនួនទៅវាបាន point silver កំផុងចេញយកមកដូរយកពួក point នេះទុកណាហ្នឹងហើយខ្ញុំបាន3000ជាងខ្ញុំធ្វើការទិញអាវមួយឈុតតែម្ដងអញ្ចឹងការអាវអស់នេះគឺខ្ញុំបាន free ទេខ្ញុំមិនចំណាយលុយទិញទេហ្នឹងហើយគំតែគ្រាន់ថាវាយូរវាមិនលឿនណាហ្នឹងហើយតែបើយើងទៅនេះយើងមិនអង្គុយវាយលេងទៅវាបានហើយពួកហ្នឹងហើយ hero យើងល្បាយចិត្តទៀតយើងចូល HS ចូលអីមួយគេទៅប្រមូល item អស់ហ្នឹងទុកទៅអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយโอเคចាំកន្លែងនឹងកន្លែងដូរហើយមួយទៀត
Mình để chạm một số nhóm tràn tại tôi là peel. Peel là chị em có tránh. Nên bộ peel là này. Chắc nhau mà chị tính là peel này kì kè ta peel đẹp bạc bấy bọn này rồi này. Chắc là xâm rạp peel mùi này nó bê đàn nẹ tặng ọc này pra huyết. Cứ dương tụi bán đẹp bạc bấy bọn. Bọn tay bà sân nhảy cả này hero này nó thì mình đẹp bạc bì bọn hay nữa xì peel lên tiết. Vì mình láng pram bọn này nè. Vì láng tập bấy bọn đã thế. Mình thay vì cấp bộ phát bán tâm tập bấy bọn thế. Tại bản này thằng ông hay miên rẹp là hỗ lợi bị bay bón tình vì cho tôi xí cái ọt bàn này hả nâng á nè nè hay chấm bón ấy cứ chỉ point mới thì sẽ đạp dưỡng thuốc cá xì đầm bay ai làng bàn được chỉ pram bón pram mơn mà cổ rộp vậy được chỉ pram mơn mà về bị chết ông đấy thì mấy lột nó phải chạy mấy lột sẽ lấy chóp mấy lột nó phải lột chẳng vô lại bây giờ mày cho tình mày vô mày cho bị lột chân lột sao mày mười chân thằng đó ok nè chắc mà xin các bạn lấy point nhưng lơ bị point nhờ commander chắc là pd dương si đó có việc làng này point vía nè nè chắc xâm lam này bắt cá thì lột bông từ bông ấy nó pd có chỗ vừa là thằng kháng xong kháng liếu á chắc có xì ở nâng hai tới dòng quân đang coi chứ mày làng lươn chân này nâng á nâng hay à point mỗi ní peel mỗi ní cứ chỉ peel mỗi giờ làm để dưỡng gì tao vì láng rẹp rẹp lại nè nè rẹp lại nè nè xích ta rẹp nè nè cái này cái ta rẹp bạ sẽ là bẹp bạ bài đấy nâng hình chăng bây giờ tình đi tới bây giờ tình viết xí dương tụi bàn này kia nè bàn rẹp bia đọt phòng bảy bòn bàn tay viết tầm rau ở miền cầm là phải chặt sập làm môi bàn những sĩ bàn chẳng chặt vào môi bàn sĩ bán á thì chất vào mỗi si bán ấy, như si bán đàm bảy pon thì bà đôi hero nhom mấy miên pi pon ấy si à peel time tiết trong việc bán đàm bảy pon thì việc bộ lừa nâng ấy nè pua hầm pot bán tại bảy pon thì trong những si này bán bảy pon chứ có phải time thì tất cộng mượn pram ta nó như bẹp bạ bài bà này nó hả nâng á tâm phải là đây chi ai thêm mà chỉ muốn tôi thế nó còn game đấy hay dừng mới bị chênh chả nạn mới mà dẫn đấy nhưng mà sao chị ban lên nãy gì đó nhưng tầm mau bị riêng tôi đi làm khai đó anh ấy ai thêm đấy cứ sẽ đạp thừa ghi đó mà pay crop đồ ban ghi thừa ăn ghi là muối đó anh ấy đôi chị return này chị ta đôi chị return sẽ đạp dương còn nó đạp dương thừa cả bố thế nhưng mà chị bán đấy thì bọn ấy giờ tôi mình đẹp ra đấy rồi lâu bộ tôi vô tập phẩm bộ toàn ban phỏng bản ấy cả đôi chung mua mình lại thêm apply thế ok chắc là quay lại chấm like nâng à quay lại chấm like apply chứ na nâng à tập bên nhóm chat bảo là bọn nào free free nhầm vậy trăng để sang nhầm lên sau hiện thì chai lui đi kì thì phía trang kia lên bọc lui chán hay nhầm sau miền lui bọc chẳng phía trang nhầm đồ tạc lại free free được một thằng ca lên nhỉ đôi a đôi ấy nó không hero file pp nhóm file pw nhóm miền chán à a là a đặt bị cháu nhưng mà lại bỏ cháu tập bên chỗ a đang mặc đồ có em này nè chỗ a đang mặc đồ có em này chân thì tiện chào mừng nhầm đi khóa chọc nhầm nâng thuê cả đồ vô liên tục đồ vô point silver cấp phong tục đến vì đồ đôi chỉ phải trăm ngày mới nhầm mơ sân nhưng mà trai mơ Việt Nam đó này thấy đồ bàn mùi lượt đọc mùi lượt đọc á nè đã đi cô gọi ra sẽ bắn chân nhẹ tôi lại class trong gì ta vậy nhóm mình chụp ba mà rồi phía đôi thì còn nhầm ai prap thao kẹt okay, lại nâng dương mà dù ai thêm mà pina là bởi thuộc cả đồ vì chẳng hạn này nâng này ở đây đã mua lượt đạp mình thấy dương ai đồ bạn đạp đón nâng này đạp đón cho bởi đồ ấy chân lại đi ở số lượng bấy này nên nhầm ai là đại tế nhầm nâng ta vì mình thấy thầm bạch tế xa so Việt Nam nhưng mà trẻ tế chân này có thể đẹp mơ video nhóm ok ai thuộc cả comment gram video mà đầm bầy ở nẹp xin các bạn đăng phó ok chân lại free free miên bản nâng này còn rồi ngay dây smart trăng ta miền ấy thì này xin tập lại chơi hay thực phẩm mà chân này nâng ấy hay tập mà là phải chặt thế kể cái tập môn nhỏ mỏi tại nhà mình khó nâng ấy bạn bạn nhầm lên mình nâng ok à con bye bye.